jadwal lagi dengan aku jadi jak. Jadi lah. Tu, jam buka ka, hana tutup. Hana lé pilot. Peurah hana lé pilot, peurah hana lé pilot. Hana lé ni bak pilot nyan. Hana nyambung ni. Meunyoe ureueng kuturi. Maksudnya kayak mana, Bang? Alah, kalau mau pula kan saya ranking dari 20, 30 ke atas saya. Nyoe ka abéh geurakam. Meutat babé kan. Alah. Kiban ka rawan. Acet, hai lé acet, ka 40 goe acet kan. Kalau kami mantong lagak droe ni, Bang. Oh, ka peugah agam. Kiban lagak, meunyoe lagak su, keutam lagu jih. Mana ada yang meukat mi? Droe kah teuka peugah haba meukeulheueh ju, hana ka cep-cep lé teuka peugah haba. Oh, ada meukat mi. Lagu lé na ureueng bloe. Kok mahal kali, Bang? Di sini RBT-nya mahal kali di sini. Minyak pun dak. Action. Berapa Bang bilang tadi? 220. Sini ju, pegang ju. Ini uang dua kan? Ah, ini koper saya, Bang. Oh, ya. Ya, hati-hati ya. Tapi betul ni rumah Abang, kan? Betul, kalau salah nanti abang pulang sendiri aja. Makasih, Bang, ya. Oke, jom. Barulah. Aduh, jatuh hati. Oke, action. Ini, Bang. Seharusnya dia udah jemput saya, karena dia yang sudah. Sudah lama juga ya. Jadi Ali kemari, ini mau ngapain nih kemari? Ali kemari khusus dia yang nyuruh sini, kami lagi nak bergerak di sini. Ini Ali dah bawa semua perlengkapan yang dia suruh bawa, syarat-syaratnya semua sudah. Ya, tapi saya sampai ke sana, diusir sama bapaknya. Sama Syarifahnya nggak ketemu, nggak ada kata bapaknya di rumah. Oh, begitu ceritanya. Iya, iya, Bang. Jadi begitu ceritanya. Iya, iya, Bang. Oh, boleh, Bang. Oke. Bèk karu lé, Bang. Ayah. Oke, kan? Kan, kan sebenar jih bang lôn kon lé sidroe. Hah? Kon lôn peugah bak droen mantong, lôn mantong gadis. Nyang cuma lôn. Mita cara, kadang-kadang tu ya meurumpok ngon pemuda-pemuda inoe ngon ureueng inoe, mita cara. Ayah ka susah nyoe. Kiban cara talakukan nyoe. Maka jih meunyoe peubuet meugadang kapu, pike lé, pike lé nyoe. Nyoe bermasalahkan ayah, kah ka ureueng ka meulakoe, hana jeuet ka lakukan hal demikian. Ya guys, anggota Armada Studio teungoh pajoh bu. Jadi, uroe nyoe filem syuting uroe nyoe, Bunda? Parodi. Parodi. Oh, yang malam nyan, noh? Iya, Bang. Aman. Aman, deuk dah. Nyoe sagoe dah do, wai that beudôh go. Apa? Apa? Dah bu awak kerja bangunan, bu awak ni. Beutôi hai ni, ha, minyeuk ganja hana payah go. Tapi minyeuk beragam, rugi, do, dah berapa kali lipat dia lagi go. Bukan jak jadi ganja. Dan pun main tem merumpok. Beungèh cit kah sebab kau lagèe neupeugah. Sayang kepada pasangan nyan. Kemudian ureueng nyoe janji nikah. Janji nikah, kan pada awalnya, awal jih Ali nyoe kan, untuk mahar, kan, untuk mahar dan lain-lain, kan hasil. Sehingga Ali nyoe berjuang, berjuang keras, jadi mencapai untuk persiapan nikah. Dan ka geubloe banmandum segala persyaratan, alat-alat, baik yang kosmetik, bajèe-bajèe dan perlengkapan nikah lah, kan. Meunan cit meukawen, mas kawin, mahar, nyang ka dipersiapkan banmandum. Kemudian geujak keunoe lé Syarifah. Beliau nyoe geujak keunoe. Geujak keunoe. Ureueng nyan na di Krepeng sih untuk persiapan nikah, pesta inoe kan. Ka di Krepeng. Di Krepeng nyan, nyoe kan ka siap dum. Jadi, Ali nyoe geujaklah keunoe. Langsung Hai lôn warna keunoe. Rencana Aceh. Hai tanyoe memang, memang tanyoe ka hai bulan teurimong. Ya. Jadi, lôn bisa hari nyoe, lôn sendiri juga merasa sangat terpukul, apalagi lôn sedih that. Memang kisah lagèe nyan. Nyoe ka jiteukeunai peunipuan nyoe lagèe nyan. Kon, uroe nyoe. Lagèe bak media, nah. Nyang beukawan, nah. Nyan toh, Mak Syarifah. Jadi, Ali nyoe, hubungan dengan Syarifah nyoe ka mutus. Maka, nyoe menjadi percintaan, ka saling cinta lah dua. Sehingga Ali nyoe berkorban. Dan rela berkorban berkubu demi Syarifah karena beliau sangat mencintai si Syarifah nyoe, kan, mantap. Nah, jadi, sering sih kirim-kirim péng kepada Syarifah, hai, yang namanya guru saling mencintai, ya. Kemudian trok bak rumoh si Syarifah nyan, ketika geupeugah kan meurumpok ayah si Syarifah. Kan, cerita ayah Syarifah. Ternyata hana sambutan nyang göt. Malahan beliau nyoe geuuse dari rumoh. Syarifah hana meurumpok, dan peureulèe meurumpok ngon Syarifah bunoe, karena bunoe komunikasi ka intens. Hai, ka siap menikah, karena ka siap menikah. Jadi, ka hana meurumpok, ka geuuse, ka geujak. Meurumpok lah ngon lôn tiba-tiba, lôn teungoh lôn bak proyek nyan, kan.